es uno de los restaurantes del barco, del New Amsterdam, de Holland American Lines. Y esto es la cocina. Vamos a entrar a la cocina del Pinnacle Grill, que os quiero enseñar lo que hay. Esta es la primera parte de la estación. Perdón por el ruido, pero mirad cómo está preparado todo. Esto es para que se lave la gente las manos y todo. Y perdón por el ruido porque soy un poco, pero voy a enseñaros un poquito cómo es una cocina industrial a bordo de un barco, ¿no? Aquí tenéis, esta es la parte de postres, que es la mejor. Aquí está preparando postres. En esta cocina hay 130 personas trabajando. Son las 11 de la mañana, las 10 de la mañana, perdón, y todavía no han empezado a cocinar para la comida de hoy, pero ya veis el tamaño del lugar y la actividad que ya están preparando. No están preparando la comida. Y aquí tenéis un poquito de fritanga no fritos, aquí los extensores, y esta es la zona de los asados. Aquí tenéis unos cuantos pollos, ahí hay pato. Pelito. Sorry, I'm in the middle. Y aquí tenéis sopas, aquí están preparando más. Esta es la zona caliente, me han dicho antes, y estoy en el medio yo. Espero que se oiga porque esto es muy interesante. Esta es la zona caliente, por aquí es la zona de ensaladas. Hello. Hello. I'm recording how you work. That's the best part. It's a roasted tomato. Looks fantastic. Yes. Toda la comida fresca. Y aquí están haciendo... Y aquí está, ya veis que la cocina es impresionante. Seguimos por aquí todos. Y aquí la gente muy amable además. 130 personas, os lo he dicho todavía, trabajan en la cocina, aquí cubertería. 130 personas trabajan para la cocina. Este es el restaurante pequeñito del hotel. Aquí los más grandes es el hotel. Cocinas. Y sí, ya veis que es una cocina industrial, pero impresionante. Aquí el chef Martin, que nos está ayudando. Que nos está ayudando un poco a conocer la cocina. Y aquí tenéis todo como es. Y aquí se acaba. Esta es la cocina del Pinnacle Grill en el New Amsterdam de Holland American Lines. Yo soy Eduardo, este es Flow.com. Espero que os guste y presento la cocina. Ya veis que está limpia como los rayos del oro. No sé.